Hello friends, lamsok norokno ani channel o. Chwng saimano, borok mwnwiso chwrai simi okra hwnkhe bini ukologo kothoma tongo. Ta politician wngkha, bini ukologo kothoma tongo. Bo bahai khe phaikha politician wngwi, kaisa MLA bahai khe wngkha, kaisa minister bahai khe. Abo haino chwng o jorao Tripura haste belai kheno sinijak chini bukhuk Chintamala. Chwla tongmani, tabuk bwrwi hinwi borok buino saimankha, hwnkhe tini bini ukulukni kahini eba ukulukni kothoma tamo tamo tong silai. Obono puila ani channel o podcast khlai thangwi tongo chini bukhuk Chintamala bai. Lamsokno ani channel o. Belai belai kheno hambai da no bana aswk tini jora kaham riwi kok sana jora rimani bagwi. Hwnkhe nono bo hambai, tamo hwnkhe ang jora kolokma sino mane sai samani jora ri jora ri hwnkhe nini jora kaham no ano yapharmani nono bai hambai. Hwnkhe chwng nugo kwbangma borok je politician bo MLA phano wngthung, bini background tongo na, bo bahai khe, hwnkhe nwng tabuk o jora sokphaimani nwng puila tamo khlaiwi mani yagulo nwng omo hai khe phaikha? Puila ono lukusong de nai tongnai hwnwi bo belai belai khe paiphlaiya hambai ma rio. Hwnkhe abo hwnkhe do ang puila puri siya omo hai khe. Tei phano ang puila ni simi age chwrai ni simi ang rwchapmung mwsamung belai kheno ani bwkha tongo tei muchungma bo tongo. Hwnkhe abo do tabuk tamo hinwi ang agi chwla tongmani hwnkhe tabuk no jotono sai mankha na. Hwnkhe ani je bwkha aphuru je chwrai ni simi ani bwkha de muchung haimani hwnkhe ang sak baya tongma ang niji chwla ni siya ang chwla boni siya, bwrwi boni siya de, ang tongna muchungmani tei bwrwi rok bai baya khao tei bwrwi rok de feel khaimani ani bwkhao omono feel khlai tongo, chwrai ni simi no, hwnkhe tabuksa jora de sokphaimani bo amo, omono twi sokphaio ta. Hwnkhe ang no nugwi mankha kwbangma short film bo nugo, kunu kunu jaga film o ang kisa nukha. Tei puila nwng buphuru chini yapri barokha tabukni o mwsamung rwchapmungni hapharo? Ang agi chwrai ni simi no mane tamo hinwi gana guni rok mane logi rok mane tamo hinwi video khainani bagwi logi rok sa sano omo hai rok naio ta mane chini para side o mane bisi mane nuknai sinai kwrwi mane tamo video rok khainai mane logi maya ta khe khainai muchungwi tongo mane tabukno ang phano logi sangkhe bai se mane hor khe mili khailai khe tei samung phano wngnani. Hinkhe ano logi rok maya ta mane khlainani bagwi mane tamo hinai dol rok maya hinkhe tabuk hinkhe norok jotono ko sinina agi borok bosong hinwi kaisa hinkhe o jaga o chini da hamkrai hinkhe bo kisa misa video rok khai ko YouTube o dao hinkhe bano logi sankha. Chwng hai tongma theke ang bai agi chwrai simi sok tongmani ba hinkhe agi chwrai ni simi sok tongmani ba hinkhe bano logi sano hinkhe do dara hai tongma theke ba je aphuru ang school o pori tongkho hinkhe school o pori tongkha school ni suti manbai hinkhe phaphai ko video kisa misa khai hai. Hinkhe je nwng poriwi samani bo class jora porikha? Abo hinkhe borok kathalo khe class 12 hinkhe tabuk music college o tindi khai tongo. Music college pori tongo ta. Hinkhe naidi tabuk nwng bwrwi wngkha. Nwng agi chwla tongphuru nini bumung tamo tongmani? Hinkhe agi hinkhe ani Puniram tongmani, hinkhe norok jotono sai mana, ani bumung Puniram agi real hinkhe. Hinkhe tabuk hinkhe ani ama babu songni bumung, bong je pharmani no ang narakha ta, hinkhe tamni tabuk khe phiko female rikha ta, hinkhe Puni hinwi rikha ta. Agi Puniram tongmani no Ram no kat khe Puni rikha ta. Oh, Puniram tongmani no hinkhe Ram kat khe Puni simi kha ta. Bui baksa sao ta bumung kaham riya, bumung khwnatok riya, hinkhe ang kha uansukha buini simi hinwi tongmani thito hinwi ang ani bumung no je female swlam kha ta Puni simi hinwi. Hinkhe tabuk nwng bwrwi, je nwng agi puila to chwrai phuru nwng chwla, chwla aphuru nwng chwla ri kanwi ya to, naki bwrwi ri mano kanwi to? Aphuru rogo hinkhe bui kwbangma borok no tamo hinwi ang tabuk yang yang thangwi hinkhe ba ang chwla dress kanwi ma thango khe chwla dress kanwi hinkhe thangtokya himtokya lachima kahai rongo bui naisikhe tamo hinwi tongmani tongna rwngya chana rwngya kahai rongo ta hinkhe tei tamo hinai tabuk chwla rok phano ano focus khai bili hinkhe ang aphuru lachima kahai rongo mane thangtokya himtokya wngo tamo hai hinkhe tabuk je kisa phano bwrwi rokni kamung chumung kanwi thangkhe mane bwkhao bo mane tongthokma bo phaio tei thangwi himbo aram nango ta. Chwrai jorao no nwng chwla rok naisikhe lachibo abo hai? Mane obo haino tai ko tabuk ta hinai bui focus rok khlai khe bui naisikai de bui rokni bwkhao de feel wngma omo hai rok phaio ta. Hwnkhe nwng jephuru chwrai ni simi no bwrwi hai khe tongo abo hai ta? Agini simi no ani thumung, tongmung, chamung jotono bwrwi rok kaham ta. Hwnkhe bwrwi rok ri sima khe buphuru simi chwng khani? Bwrwi rok ri sima hwnkhe doi ko turuk turuk nok rogo bo tamo hinai buini simi hintu de ani muchungma khlai sinai hinwi sak sak khao uansukgwi ang khlaina chengkha hwnkhe tamo hinai buini simi hintu bui hima bai ano ang kunu wngjakliya hwnkhe bui rok mane chwng hai rokno bui bisa haimano satokjago, chwng hai borok rokno bui bisa haimano satokjago. Chwng jisma kaham khlai di tei phano chwng bui chwngno mokol hamya bai se naisugo mane tamo hinai chwng hai borok rokno bui bisi mane mokol nojor hamya naisugo ta hwnkhe bui uansukgo bui hima bai bui sama bai kunu wngya ang thik tongwi paio hinwi ang aphuru simi chengkha. Je nwng bwrwi wngmani aboni abo accept da khlai? Abo first o hwnkhe de accept khaiya hinjago, nokni dara ama song bai hinjago, bai song bai hinjago, buini naisigwi naidi nwng bomo hai bui chwla nwng kok chwla bai kwthai maya chwla nwng tamo chwng maya rok hinjago hwnkhe tei phano ang bo kwbangma bai no try khlai kha mane chwla rok khe tongnani, himnani, chanani kwbangma borok try khai kha hwnkhe wngliya hwnkhe ko omo hai mang. Hwnkhe je hinjak phuru aphuru nwng bwkhao tamo rok uansugwi? Aphuru ang bo uansugo, tamo hinai borok bo kaisa lachima tongo, mane khoroksa nong borok omo hai chaya khlai tongkha, mane swngchar lukurok bwskango omo hai khe chaya khlai tongkha, omo bo ang nijini uansukma tongo. Hwnkhe tei phano ang kwbangma bano try khlai khe mane tongnani bagwi ta chwla, mane chwla rok kaham khe tongnani, ang chwla se khe ang chwla kaham khe tongna nangya diba, hwnkhe try khlai khe try khe ang bar bano omo hai khe mane kanmung chumung kanwi nokhorkha, hwnkhe tei phano wngya ta ani bwkha. Hwnkhe jephuru nwng chwlani bwrwi wngkha, hwnkhe a jorao to nwng tongna kosto wngkha. Phiyaba tabuk o jorao hwnkhe je norok hani ba kaisa category tongo. Saida man saimaya. Hwnkhe abo bo tabuk chini phiyaba Tiprasa society bo khe abono yachagwi naharya kho je norok kahai khe tongnai rokno. Hwnkhe tabuk nwng je o rwchapmung samung hapharo phaikha twrwk twrwk khlaiwi. Hwnkhe o hapharo phaiwi nwng puila bwrwi wngwi da phai chwla wngwi? Agi ang puila simi no hapharo de tam hinai video khai phuru mane short film hindi movie hindi abo video khaima jaga rogo hwnkhe ang jotono ang bwrwini character mang nao. Bwrwi wngwi no bai ta. Hwnkhe je tabuk to nwng kwbangma jaga thango, thangphini hinphini lukuni khorang bo mai khe khwnani. Mane nono bere bengaisa tamo khlai? Tabuk agi rogo hwnkhe video rogo mane kwrwngya phuru, mane short film rok khlaiya phuru, mane amswk kokya phuru, tei bui siniya phuru hwnkhe bui kwbangma borok sao. Ma omo hai, omo hijra se, omo gay se, bo bai ta tong di, ahai ta tong di, yang bazar hini bagwi naisingdi bo, bomo hai kanjak, omo hai tong ta hini. Tei tabuk video khai kisa misa sinijak kha, lukurok bo sinikha, lukurok hamjakmung mankha, khe tabuk kisa kisa bui respect bo rikha. Jephuru nwng gay eba hijra hinwi phuru bwkhao tamo uansuk? Saichung ma uansuk, Kaitor thani ma uansuk, Kaitor ano bomo hai khe swnam kha, Kaitor no ang ma sao ta, saichung. Mane bwsak chwla phano phola khe bwrwi, abo hai. Saichung uansugwi ma tongo, bwkha methebwi. Aswk se chwng hai borokno hamya khe Kaitor tangwi swnam kha na ma uansuk. Ni jephuru nwng omo hai khe lukuni khorang khnakha, gay eba hijra hinwi. Hwnkhe aphuru nogo saichung waisa swk kha khamwi kha da kapkha? Abo bui kwbangma borokno hino, ang tabuk bui gay hijra hinmani, o gay hijra ni meaning tamo ang mo phunuknai, ang tabuk joto bai swngchar bai ang choba khlai tongo. Gay hijra meaning tamo omo jotono phunukna bagwi, bui kwbangma borokno hino gay hijra ni yasi suro, gay rokni hijra rokni tamo aswk tamo bwtwi phan tong ang phunukna bagwi tabuk choba khlai tongo. Mane fight khai tongo ta, bahai khe sak sakno. Abo tabuk ang jotono sana muchung de nai tongnai rokno bo. Siri siri simi ang tabuk ang hini nokhor hai do masa agi siri siri simi no chwng hai mane bwrwi kahai gay rok tongo. Abo rok hwnkhe mane swngcharo kiri laisui mane ma tongo to nogo hinjagwi sajagwi. Hinkhe tabuk tamo hinai tabuk nukro siro jotono wng hai bai kha. Hinkhe omo ang ma sao ta mane chwng hai borok rok naidi. Chwng hai borok rok tabuk tamo hinai buisla buisla phano relationship tongo. Hinkhe chwng hai borok tamo mane accept khaiya wngna kok ba hai diba na. Hinkhe amo nang saichung ma uansugo. Jora jora hinkhe tamo hinai bo sai saichung uansugwi mane ang Kaitor tamo khe swnam hokana, chwng hai aswk chaya hinkhe tamo swnam hokana hinwi ma uansugo ta. Hinkhe nwng tabuk bwrwi wngsugwi thangkha, hinkhe tabuk bwrwi wngwi paiwi nukhungni borok eba nini kamini borok bomo hai khe nono naisik? Bui baksa do agini, mane agini hoti mane naisijak khe naisijagwi tongo, chalagwi chalagwi tongo, de sabo khaina khai tongo ta. Mane chajak khe chajagwi tongo. Da phano nono chajaknai kom kho abo hai. Mane tamo hinai nok sinani borok do mane chajago, tei phano oi tamani para digini borok rok mane khoroksa khoroksa bo tongnai ni abo sato mane borok bano mane hamya nuk sinai ba mane ang le chwlani se bwrwi wngmani hinkhe ba bui mane baksa borok bo chajaknai baksa bo chajakya wngnai ang bongni o chajakmano phano khunju kaya. Khwna phano khwnaya khe tongkha. Hwnkhe tabuk to nwng present no tamo rok khlai tongo? Ang ta present no hinkhe iko tabuk program khlaio, makeup khlaio. Ani makeup o bisi focus, ani makeup no ani imang no ang de khlai mamani khe ani makeup tini khlaio bisi. Hinkhe waijing sijong makeup khlaio. Hinkhe tabuk do mwsamung rwchapmung rok khlaio ta hinkhe tabuk chwrai rok no phwrwngo ta aswk bolok. Hwnkhe tabuk nwng je makeup khaiwi nwng bosoro bomo hai rok income khlai, bwswk rok khai mano? Ang agi chwrai ni simi no makeup o hinkhe belai focus muchungmani ta. Hinkhe ang sak sak uansugo mane ang aphuru simi kisa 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 khe khatimani hinkhe ang tabuk 2023 o hinkhe ang ko thangkha, Delhi o thangkha, Delhi o thangkhe ang obo nogo mane sawi thangliya, mane nok rogo hinkhe accept khaiglak hinwi mane ta hinai saichung thangna kwlai hinkhe ang saichung no thangkha, saichung thangkhe oro khoroksa doctor bai malaikha, hinkhe oro mane ang ta hinai ang mane oni jani bisingo chwng hai tongo hinkhe sinilaikha, hinkhe bo ano help khaikha belai kheno, hinkhe doctor naijagwi bahai. Doctor naijagwi? Ni tabuk tei 20% kahai tong kha complete. Oh, mane tabuk organ slai, mane paisukya kho ta. Doctor khe tamoni sa abo? Doctor hwnkhe sao, bui baksa ani o dongo TV o bui ano kwbangma borok no through khlai kha, bahai khe mens wngnai, bahai khe bwsa manai, chwla chwla bahai khe bwsa manai, bahai khe tamo tamo rok hwnwi. Hwnkhe o kokno ma sasio na ang tini. Hwnkhe obo hwnkhe nwng bai ang mane tam hinai bwsa le tam duri saksugo, chwkani mane kaham khe tonglai kheno se paio. Mane chwkani hamjak tonglaima jaga o tam bwsa ba, chwng bwsa tam khlai maya wngna ba. Bui kwbangma borok se khlai tongwi ba. O, chwng kwbangma nugo amo hai case do. Organ swlai paio. Swlai paimani yagulo kwbangma problem phaio ta. Hwnkhe je bwrwi rokni je iberi mano je menstruation wngmani abo chwla wngya. Abo hai rok kwbangma case nugo. Hwnkhe tabuk je non doctor kha abo hai wngnai da wngya. Abo hwnkhe ang thana bui thana video ano ko dongo TV o bui bakha sala khe bahai khe nwng mens wng tong hwnla sa hai ang o jaga o dongo TV ang kunu mens wng tong hwnwi saya mane wngnai sini sao ta hwnkhe doctor je ano certificate rio o mane ani thani bo mane proof tongo ta abo je rimani bo certificate rimani hwnkhe bui baksa bukungo borok no kok no twi belai kheno mane video mane upload khlai lai khe ta kok no twi hwnkhe ang tini sana muchungo de nai tongnai rok no de o kok no twi de bisi kok khai tongnai rok no ta hwnkhe bono sana muchungo ang nono wng tong hwnwi saya o jaga o mane wngnai ang tabuk medicine chai tongo oboni twiwi hwnkhe twrwk twrwk wngnai ta ani kam de paio aphuru ang twrwk twrwk wngnai ta. O, mane tabuk menstruation wngya kho, mens wngya kho ta. Ani je medicine rimani dok pai khe wngnai ta. Abo wngnai sao na. Phiya ba asai khai uansukmaya wdang no ya. Tamo hwnkhe tei phano bo sao ta atwi hwnwi hwnwi. Tei phano ang bo saimanya je mo Kaitor bahai khlai no. Kubui jang no chengra saimanya na. Hwnkhe jodi nwng menstruation wngya hwnkhe ba wngliya hwnkhe organ swlai pai phano nwng bwrwi wngwi tongnai alada chwla bai nukhung khai manai abo ang nukhung khaina tabuk phano uansukjakya kho. Future o, future. Hwnkhe da ang dongo teibo saka de ani muchungmani de mane ano accept khaikhe mane hamjakto mane ang hai borok no ta hino ba mane bwsano main twi ano mane hamjak bwkha bo kubui khe hamjaknai khe bo kheno bwsani bagwi torjak glak ta omo hai hwnkhe je ano bo kubui bwkha basakno hamjak khe bo tamo bwsano aswk torjaknai ba hwnkhe bwsa bisa phano bui kwbangma borok no bui chari manya khani manya bwsa kwbangma tongo baksa chari manya khani manya nogo masa ya manwi nakhe bono twi tongo ta tamo khe ba bwsani bagwi ang kheno aswk wngjakya ta. Je chwrai khaimaya phano accept khlainai bo bai tongnai abo hai. Chwng obo hai case bo kwbangma nugo do, obo hai puila pura hamjak lai. Phiya ba kwbangma chini society, Tipra society kwrwi da, chwrai wngya hwnkhe baksa nukhung kak laio. Tabuk to motamuti joto sibai kha, lekha pora wngbai kha, hwnkhe chwrai wngya phano kwbangma buini bwsano adopt khainao. Hwnkhe nwngbo jodi abo hai partner mankha khe tongnai abo hai ta. Hwnkhe chwng kok sate sate tei ani sate saimano muchungo. Je nini oro ang kaisa nukha oro, thepajak tamo jani hinwi siniya, abo khe nwng bo jaga manmani? Abo hwnkhe Delhi o no, abo Delhi, New Delhi o ta abo hwnkhe abo tamo hinai tabuk mwsamung bisingo aro mane ang thangjak hwnkhe o jaga o bui kwbangma mane de mane tamo hinai Tripura ni masa, Bangladesh ni masa khe abo jaga joto jaga ni no masa masa talang kha hwnkhe o jaga o ang second. Abo khe tamoni? O cultural mwsamani. Cultural mwsamani, o mwsamung ni sina abo. Video rok focus, mane video rok. O video rok no mane ta hinai, ayang o chini borok rok kwrwi kha, amo bwrwi mane nuknai bo kom kha. YouTuber bisi kwrwi bwla. Abo mwsamani ta, o mwsamani. Khe tabuk je nwng mwsao mani, khe o mwsamung khe nwng borok swrwng? A mwsamung khe da ang kunu swrwngjakya, norok nugwi thangwi ko, ajiki radogo nukma khana, aphuru gan nokhormani 2-3 din siko, khe ang bwswk khna, mane khnajakya kho ta o rwchapmung rokno, hwnkhe ang mane haino tamo hinai, ang age chwrai simi muchungmani ba, ani bukhuk mane lip tar khai mwsao ta. Lip sync simi. Hwnkhe ta nwng at present makeup simi khlai tongo? Makeup khlaio, ko mwsamung khlaio, hwnkhe program rok kaisa kusu mano, mane season kahai maya phano kaisa kusu manwi tongo tai ko. Hwnkhe je nwng makeup je program thangphuru khe aborok khe rang mano? Abo hwnkhe borok mane club ni hoite ano mane ekjona khe ekjona, duijona khe duijona, guru khe guru, omo hai khe mane invite khaio ta. O je club rok no riwi na ta. Nwng saichung bwswk mane na obo hai rok ta ma rang ni. Jan demand ang khlai thang. Ang teibo nugwi man Tripura o, Tiprasa rok ta nwng kahai bwsak chwla phola bwrwi abo hai kwbangma tabuk nugo. Abono ang sana muchungo, ang dongo Tripura o ma saka bar bar kok no sajak twi. Dongo Tripura o ma khe tamo hinai, o chwng hai borok rok kwbangma tongo do, hwnkhe baksa bo nogo hinjagwi sajagwi buini ko desh rogo phatar haste rogo thang tongya tongo, mane nogo support khaiya wngwi tei hwnkhe baksa bujak tokjak phano nok rogo ma tongo, mane tamo hinai Agartala rogo kwbangma tongo, hwnkhe tabuk chwng hai rok mane tamo hinai baksa nokni nokhorjak rok tongo. Hwnkhe omo hai khe, hwnkhe abono sana muchungo, mane ang se tabuk, hwnkhe ang se tabuk abono, mane swngchar bai ang se choba khlaiya, hwnkhe mane ang nuknai sinai ang se choba khlailiya, hwnkhe ani thinango ang hai borok rok tamo khlaijaknai, obo haini bagwi ang mane ma sao ta lukurokno. Hwnkhe tabuk puila simi kaisa jora nini langmao omo hai pura nwng ke hijra abo hai hinjakmani pura, mokol bwskango, even nini bwskango abo hinjakmani kaisa se totong kothoma. Abono tei pokya, abo hai kokrok. Abo hai de, abo ang mane agi hinjakma tongo, hwnkhe abo twi no norok hai borok kunu kamo sukya. Abono bojak hinjak case abo sai khe. Abo hwnkhe ko tam hinai Kalbai rogo bo, mai Kalbai rogo Thampur rogo bo. Amo waisa hinjak liya, kwma bano hinjak kha, tei bwkhao suk kha ang abono. Ge hijra, bo ge hijra tangwi hinjak kha. Hwnkhe ang obo ni ge hijra ni meaning, mane ge hijra ni sago tamo tong, obo phunuknani hinwi ang da bo choba khlai tong. Nuknai norok bo. Ang swngnai mo se je abo hai khe hinjakmani, direct nwng bwkha muktwi kwlaimani, abo hai jora no se sai khna rwdi samani. Do, salsa hwnkhe ang obo hai hinjak kha, hinjak kha, belai kheno dukhu nang kha. Sak sak ang tangwi achai kheno, obo hai aswk se buini mokolo hamya nuk khe ang tangwi achai kheno, sak sak uansugwi thwinai rok ma nai kha. Hwnkhe sak sak ang ma uansuk kha, da ang si tabuk omo hai khe swkang yagwi thangwi ani ukuluk tongnai rok tamo sajakno, buibai tamo hinjakno, haini bagwi khe. Nini para tei nini achai song khorok? Ani achai song hwnkhe chwla hwnkhe tabuk hwnkhe ang no kosing thaka hwnkhe chwla mangnwi hwnkhe bai masa. Chwla khoroknwi tongo ta? Nini se kusur abo rok ta? Ehe, ang se kusur no. Nini kusur hwnkhe bwrwi khorok? Ani bai khoroksa kaijak. Kaijak kha. Hwnkhe tak tei kwtham khe kaijak ya kho? Kwtham ya, ang bo khe khoroknwi se kwlai. Chwla tongmani ta mangnwi. Hwnkhe abo chwla rok tongkho ta? Chwla amo kaijak bai khe ta? Kaijak ya. Kaijak ya tong tongkho. Hwnkhe chwla bwrwi kusung kha nwng. Mane age chwla tongma ta bwrwi kha ba. Hwnkhe chwng teibo ang teibo nini thani ang tei saima muchungo je nwng tabuk para da tong Aguli o besirbak? Ang tabuk tongma khe para tongo bisi, para o mane kok samung rok ma khe Agartala phaio, mane ani je samung chamung rok bisingo makeup sekap rok phaikhe ang oro da bui baksa hino mane tam hinai Agartala ta hin tongwi ahai tongwi rok hin bui kwma borok no sungo ta mane para borok rok. Khe tam hinai nwng khoroksa ni bagwi je para thangwi nono dancer rok thumwi naha glak. Agartala tongkhali nwng bisi time phano program phaikhe plus thang mano. Tamni bagwi ang Agartala bisi ma tongo ta. Tei phaila simi tongo para. Ang tei kisa nwng sai man simi ang nini kaisa allegation mane majra bermani kaisa khna. Abono ang sina muchung suka tamo saiman. Nwng nini mungwi kwbangma ang social media nukha nwng samung hamya khlaio abo hai. Omo twi ang sana hini ang mane media rok rwna hini tongo, mane ang tam hinai. Abono, abo kubui da sengra, abo saimano muchungo. Abono ang tamo sana muchungo, tam hinai chwngno mane rwchapmung mwsamung bisingo ang khe tam hinai. Chwng mane tam hinai bui, mane tam ani moto free jaga, hwnkhe tabuk tam hinai buini re, omo Agartala o mane chini Tiprasa nok kom, hwnkhe mwsamung rwchapmung hwnkhe jotono mane 10 joni bisingo getala risi baio, hwnkhe khoroksa mane dancer rok tubi haio, hwnkhe bui kwbangma bo mokol hamya naisugo ta. Hwnkhe bui naisukma bo kunu ang, ano proof wngkha ano sapai di omo hai ta. Chwng teibo khwnao. Allegation ta, buino majra bermani. Horo chwla kwnwi kwnwi twi thubo, abo hai rokni. Abo bwswk jora twi. Abo tam hinai mokol bwskango nukhe sadi, buini kok khwnama bo kwbangma borokno ani mungwi kwbangma borokno hamya sao dukui song. Mane kwbangma borokno ano majra bero ta, hwnkhe nwng mokol baithang nukhe sapai di, ang nono kunu wngjakya, nwng ano direct sida rom phai di, ang khula khule tongo, ang o jaga o tongo, ang kunu jaga kha gala. Tei bui kwbangma borok majra berma bai ang kunu wngjakya, ano jaga puro makhano rom phai di aswk kok sao. Oi, je bui samani abo bebak tatal. Abo borok tatal si. Bui kwbangma borok ani fake ani mwkhang naiwi program khango, mane tam hinai mwsamung rwchapmung bisingo bo sao tabuk nongno. Hwnkhe mwsamung rwchapmung jaga rogo bam twi no tam hinai ani mungwi nawi group swnamwi program thango, swkang bo amo hai kheno kaisa program yachakjak yang tigi o. Hwnkhe o jaga bo ani mungwi nawi program announce khai thangkha lama lama guriwi, mane ang thangnai o jaga o hinwi ta, hwnkhe bui o jaga bukungo borok ano kok khaikhe nwng phainai hinwi. Omo hai khe ani bumung nanai kharap khaio, hwnkhe kwbangma jaga bo ani bumung nanai walaio. Hwnkhe tabuk tam hinai ang hai de kwbangma khorang bo sem tong mano, mane mwkhang bo kisa sem tong mano, mane aswk solya, aswk sol, aswk solya ta, hwnkhe mane tei solai de wng mano, hwnkhe video fake rok khai bwskango mwsamo, kaisa jaga mwsamo jaga bo ang ya, o jaga omo bo, hwnkhe o tam hinai gan kok thangkha, omo kaisa video khaiye ani yang side, yang side khe rijak kok hamya hamya sama jaga o, hwnkhe bui kwbangma borok ano hwnkhe uansuk tong khna. Hwnkhe nokno ang ano hamya sana ako nani ani mwkhang kakbai sini sadi, mane tam hinai ang bom hai khe tong, bom hai cha norok bo naiphai mano. Hwnkhe amno ma sao ta de naithok rok no. Bui kwbangma borok hamya sai mano, bui kwbangma borok, chini borok tamo hwnba, chini borok tam hinai, mane kisa misa kuchugo kakhani bini bagwi mane tamo se hamya nalai mane kisa misa borok ni mistake khai bo tongmaya hai de bana. Hwnkhe tabuk tam hinai ang phano kisa misa hamya khai de, mane o borok bubra hamya khaino omo hai nai ta chini Tiprasa haini bagwi mane kuchugo kai maya sai maya omo hai ta. Mane je bui nono sama bebak tatal. O bebak tatal. Bui tabuk ang tam hinai, ang samung sitra khai khe, samung sitra khai sa khe do bui ang omo hai jaga tong khamo ba. Ang mane tam hinai rang available tong khamo, ang tabuk rang bai crisis tongo obo hai. Ma rang onek crisis. Hwnkhe tabuk ni je program thangmani, je kunu para o, kunu amchaio club rok hwnkhe, nono nwng khe bwswk charge nahar, bwswk rang nahar? Abo kaisa hwnkhe salsa program. Salsa program o tamhinai 30,000 rok, mane o jagani bisingo hwnkhe group no rio, mane 20,000 kahai hwnkhe ang tei 10,000 nao. Oh, mane nwng group tong thung ta? 30,000. Mane, mane tamhinai buini group o banwi ringo ta, mane 10,000 ko 11,000 ko mahai rok. Hwnkhe tabuk jora tei nwng je hwnkhe buino thang program khaimani jotono slai man bo man rang bwswk hai wngna? Mane? Nwng je program thangmani jotono slai kwbangma mo rang bwswk ma mukha? Abo hwnkhe do kaisa jaga o 35,000 ma mukha, oro hwnkhe ano ani mwsamung no o jaga club ni borok rok mane nainani bagwi ta mane khe ang oro ta dino thangmaya sakani kaisa program tongo, khe aswk paijak kha hwnkhe o jaga mane ano bisa phano mwsamung ani mwsamung nainani sao no bwswk san sao khe ang aswk demand khlailiya khe nono aswk no ri nai bo swkang sakang khe oro mankha 35,000 man. 35,000 mankha. Saichung, saichung aswk mankha. Khe nwng abo a rang bai no nwng sak sak no sak sak no ang ta hinai nogo bo kwrwi ka omo bai no sa hati rok sa o mane de ani kanmung chumung rok pai o khe bwrwi, bwrwi ni mane norok sina bwswk se nang makeup sekap rok khainani hinkhe yang nokhorna kanmung chumung rok hinkhe omo bai no ang choli tongo ta hinkhe nogo bo kwrwi nogo bo sana khe nogo bo kwrwi ka omo sai choli tongo ta. Hingke chwng kok salai se kok logwi thango. Hingke tabuk nwng bwrwi wngwi thangkha, do thino organ slai sungmaya phano bwkha to bwrwi. Nini ama song tabuk nono bomo hai nogo? Ani ama song ano agini simi support khlai tongo, bwsa se hingke beng khibi sina ba ham huya phano hingke ama song agini simi ano support khlai tongo, mane tam hinai ama song mane agi kwchang kheno bujok kha, mane ko mane buini sajak buini sajak tang di. Nwng chwla se hwnkhe bwsla khe tong di, hwnkhe borok bo ani bwkhano buji kha, ang bo kwma bai try khlai kha, hwnkhe ama bo sao thanai bui tongo twi bo kwma bad comment khai kha, ano hamya comment khai kha, hwnkhe bui sao, mane bui swngjak khe bo sao, amo sao ta mane ta hinai, ang bwsa ang se kunu jai no sai sabo, ani bwsa no ang se koi tongo sao. Mane tabuk khe nini ama no support khlai kha. Agi o nini ama songbo dukhu manjak kha. Hinkhe tam hinai tabuk da ang bui ano chajak hinai bui bai tong, ang ani nokni borok bai se tong, ang nokni borok chajak hinai pai tei tamo bui hamya rok sai tong, kaham rok sai tong, omo mane khwnana thai. Bui jeswk satun, ani ang tongnai abo hai. Ani nokni borok support kwrwi pai. Abono chwng langmao kwrwi da, amtwi samung thangkha khai, lama kolok hai thangkha khai, lama kinaro swima mangni makham swnai swnai. Tamni hinkhe nini naharmung bor sobaina aro swnano. Hai diba? Hinkhe chwng teibo nini para tei nini para borok chwng. Ani para hinkhe Borkathal Urua, hinkhe ani babuni para hinkhe Rasontai, hinkhe chwng Rasontai o tongya, chwng mane Urua o tongo. Urua o tongo. Hinkhe Urua simi no aguli o laisio ta kam nangkha. Hinkhe chwng khwnai mankha chini bukhuk Chintamon lagi takhuk tongma ta bukhuk. Tamo hinkhe borok kwrwi da, borok sak chwla phano wngthun, bwrwi phano wngthun, asol bwkha chini je phola, abo bini khe bwrwi. Haini bagwi bo bwrwi hai khe nugo ri chum tongkha, ta bebak bwrwi hai. Hai phano bini organs abo wngsukya kho. Bo sao wngnai jora bisi nangglak. Aboni bagwi chwng borok mwnwiso jotono no chwng respect rwthai ba borom rwthai. Tamni hwnkhe bo bo khoroksa borok, bo bo mwtai bai swnamjak, Ishwar bai swnamjak, bo bo wngnai hinwi wngya. Kebo swngcharo wngnai hinwi wngya. Abo bebak Kaitor swnam rwmani bagwi se bo bo omo hai khe wngwi ma tongjago. Chwng khwnai mankha, bini khuk tei tamo tamo wngkha je bini langmao tei tamo khlai tong sabo sai mankha. Belai khe nono hambai, nwng ang bai ano jora rimani bagwi nini o aswk jora nini kom phano mano, khe ba belai khe ang bo khaphurbo tang khe nono ano, ang aswk nono request khai balok kha. Hai phano jora maya nini kaisa wng mano. Hingke ani bo alada tongo, hingke abo mili lai thango. Khe ba tini jora khe belai mili kha, nono belai hambai. Ang nono belai kheno hambai, aswk jora kaham rwi kok mane kaham hamya bujina bagwi mane swngmani bagwi. Tei kisa ang last kwrwi da nokni bagwi hingke tabuk norok hai borokno hingke belai kheno borok bengaio. Tamo khe norok support khaina aswk kwrwi. Haini bagwi. Hingke abono ang saimano muchungkha je kwbangma social media o nini mungwi khlaimorok aborokno ang sina muchungkha, abo kubui da wng tongkha. O Puniram, age to Puniram pura nono kisi sinika. Ye tabuk Chintamala wngmani phuru kai nono mas malailiya. Hingke saimaya tamo wng tong ya. Abono je nwng samani je bui allegation rimani eba nono majra rimani abo bebak tatal. Abo tam hinai tabo ang hamya khlai tongkha ang salsa manjaknai biyang khanai ba. Hingke aro ma sao buini kok buini bui to kwma sanai ni bui nono kwma kok sanai buini kok bai direct mokol bai thang nukya sa buini kokno bisas khai o borokno majra ta bedi aswk kok sana muchungo de nai tongnai rokno. Hingke bui kwma borokno ani mung nawi ani mwkhang kahai khe mane fake khaiwi bui kwma borokno video sitra sitra dao mane tam hinai. Bwskang kaisa video nukma do, mane tamo hinwi bui rok no aswk o si, obo hai khe video ani kaisa khlaijak. Hwnkhe o jaga bui baksa video full nai rok hwnkhe bui ano hinwi uansuk tongo. Hwnkhe abono naina muchungo video full nai norok mwkhang siniwi ano sadi kubui kok no. Hwnkhe chwng tini bo aswk no wngsuto, chwng je silaikha, kok salaikha, bini kokni khwnakha tei bini je bwkhao kisa misa dukhu nangmano chwng aborokbo khwnalaikha. Hwnkhe omo hwnkhe ani first podcast ani channel o, alada channel no nugwi mankha, phiya ani o channel khe omono first, jotono hambai.